Izin dulu sama ibu. Kau pergi lagi, tinggalkan aku sendiri. Bohong banget ya, Abah. Dalam hatiku hanya namamu. Setiap saat selalu ku rindu. Biar ajal pun datang menunggu, ku kan sabar menantimu. Sampai mati pun ku ingat kepadamu. Sampai mati pun ku sayang kepadamu. Maya, jangan kau tinggalkan diri. Jangan ganggu lagi. Belum sembuh luka hati ini karena cinta berduri. Jangan nyalakan api asmara. Hati penuh derita. Asik. Oh, biarkan aku sendiri. Wah! Goyang Barakan. Ayo dong, ayo. Ibu jangan salahkan bila nyatakan tertutup sudah pintu harapan. Ibu jangan salahkan bila nyatakan tertutup sudah pintu harapan. Semenjak dirimu engkau tinggalkan. Oh, biarkan aku. Dan juara ketiga terjatuh kepada Mpok Ratna. Oke. Dadakan, tapi Mas, kapan lagi? Setahun sekali duitnya dijanjiin di atas panggung. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kurang semangat. Kurang semangat, Pul. Pantunin ya. Pantunin. Anak kecil keluar malam-malam Tuyul. Karena habis mengaji. Nah, terus? Kita ucapin yang udah jawab salam biar cepet pada naik haji. Wah ilah. Tuh, pada pengen naik haji itu. Sekali lagi ah. Sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Bul, udah Iya. jawab salam kita, Bul. Tentunya pada malam hari ini, Bul. Iya. Di tanggal 30. Di tanggal 30 di bulan September. Tanggal 30. Iya, alhamdulillah kita hadir di Festival Betawi Kalisari. Iya. Kita doain biar festivalnya biar sukses. Amin. Orang Kalisari biar rezekinya ditambah. Amin. Yang belum nikah cepet nikah. Amin. Yang Iya. udah nikah? Yang udah nikah? Iya, ada band Betawi. Band Betawi. Ada ondel-ondel. Ini sebenarnya bukan lenong. Bukan lenong. Ini adalah gambang kromong. Ya. Cabang Budi di Rajasari sayang. Hey, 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 hey. Eh sayang, jiwa yang manis. Coba. Sedang diturut Bang Budi memang sedang disayang. Kudu itu. Sedang diturut, sedang disayang. Bercerai muda memang apa rasanya? Kira gua nih narik. Lu tarik dah tuh. Kali aja di sini banyak yang nyawer. Saya matang memang nona dari kerama. Injak. Saya udah gak sudi. Yang benar. Gue bosen hidup begini. Sampai jumpa di sini. Gimana sih, Bang? Ma, jadi foto nih. Goyang ya. Jangan goyang, goyang, goyang. Hijau Diam-diam di Bangkalu. Sayang disayang yang mulai hijau jatuh di tanah. Kue pepe digoyang. Diamlah diam memang, sabarin dulu sayang. Diam-diam sabarin dulu. Kalau jodoh memang tak kemana. Buset. Capek-capek digoyang. Ya jali-jali ada memang kue pepe. Ini lagunya. Jali-jali ini lagunya. Ya kalau saya cari mana dianya. Ya. Minum kopi mana gulanya. Sayang disayang, pahit ya pahit, diminum juga. Kue pepe diloyang. Ya kalau nurutin hati sama gilanya saya. Ya, elah, ini belum ada 17 tahun ya, belum ada giginya. Capek capek. Ya kalau cari-cari ini lagunya kali-kali ini lagunya modalin. Oh ya, botak aja. Ya, Nek. Bukan abang nggak mau pulang. Gue abang tidur Raja Lurah, nggak percaya, nggak mau percaya, emang dasar si abang akal tuae. Pulang ngomel nggak pulang. Nah, seru nih udah nih. Mulut comel. Bang sekarang cerain gue tinggal sedih. Gue bosan jadi manusia, mendingan jadi jande. Ya gila. Laku lo, muda-muda jadi janda. Enak apa? Agak laku. Bodoh apa? Mendingan jadi perek lo. Gua udah jadi biang jablay. Gak kena pikiran air, abang gak pulang-pulang. Kabar sayang. Kalau udah sama yang udah, kagak inget yang tua. Kan abang Ya jangan menang banyak dah. Ya.